Oke, ngoni ada tamang yang pernah pinjam uang ka tarada? Terus dia janji tanggal 5, pas ngana tagi, kaya lupa ingatan begitu. Kita sebenarnya, kalu dong pinjam uang pa kita, dia janji tanggal 5 bulan depan kan. Tanggal 5 dong belum ganti, oh mungkin dong belum ada doi. 1 minggu belum ganti, tunggu 2 minggu, 3 minggu, sampe bulan depan. Dan kalu tong tara bilang, dong tara gubris, dong tara ungkit soal itu. Baru ngoni rasa ka tarada. Waktu dia pinjam uang, baku chatting ini. Kawan ngana di mana? Oh, kita di sini di kos. Kita pinjam uang boleh? Oh iyo sudah, kita ada lebe ni. Kamari ambe. Itu tu selang chatting itu tu, 1 detik mungkin, tuk tak, tuk tak, capat skali dia respon. Cuma pas depe waktu ganti, kong ngana chatting, "Kawan, ngana di mana?" 10 menit kemudian baru dia balas. Terus ngana chatting kedua, "Kawan, ngana so ada uang?" Oh, itu depe beso baru dia balas. Ngana chatting lagi, "Kawan, kong bagimana yang ngana pinjam ta pe uang itu?" Oh, 1 minggu berikut baru dia balas. Pas ngana chatting, "Kawan, kita so perlu itu uang." Oh, sudah, bulan depan baru dia balas. Lama. Terus kalu so bagitu, pas tong tanya-tanya bagitu, dia yang marah, yang pinjam uang yang marah. Terus singgung di status bilang, "Ah, cuma masalah uang kong ngana sampe bagitu tu." Terus kita yang jadi kurang hati. Terus kita yang harus minta maaf. Ngana gila, ngana yang pinjam uang, kita pe doi lo, kita yang, oh my God, kita yang butuh ngana ganti. Kok tiba-tiba ngana yang marah? Ngana gila.